ugaleleka izibulo lamaphakathi hlobo zami ezithandekayo ndikholelweni xa ndisithi kuni uYesu simnikiwe bashumayeli yekani ukuthuka amanxila makwadini yekani ukufuna ukutshisela amagwirha ambanobaxelela okokuyesu simnikiwe ambanobaxelela akathengwa nangesenti uYesu simnikiwe kha ngenxa yokuba siphila phakathi kobumenemene nathi singamamenemene kangangana ngoku kulula ukunyoba kunokuthatha into iphiwa yaloo nto umcimbi wegospel usokolisa nje kuthiwa ufree awunyotywa loo nto yenza into yokokuba ufike sihlozinga ufike sihlehla sithethe emva naphambili athi umntu xa funeka amkele uYesu ufike laxa singathi utyiwa zizinja ndinqaba ubagobe kusolfefe ndivumeleni namhlanje ndithi kuni uYesu simnikiwe anindiva nizawundiva uzabazwana ndithi kuni uYesu simnikiwe sukuba newari xa nasezinkonzweni kucaca uba bayambandeza lo Yesu ufumanisa uba kukhethwa ubuso ithi constitution yalapha enkonzweni ilungu umuntu ongelo lungu akanxityelwa okanye umuntu umcimbi wakho ungaqondakaliyo napha encwadini ungaqondakaliyo napha encwadini kuzawukhangelwa nje igosa elingacacanga okokuba ewe liyokumfihla njalo njalo akanawufihlwa ngumfundisi lo mntu njalo njalo ndithi kuwe suba newari zezonto uYesu akankikishwa ngabefundisi uYesu simnikwa lizulu tyoboza ngelixesha befundisi ngamagosa avalileyo qabela ngapha kwabo ujonge phezulu ithi incwadi yamaHebhere chapter 12 sise amen kuyo imbangi nomgqibeleliso wokholo lwethu uYesu awathi ngenxa yovuyo olalubekwa phambi kwakhe wawunyamezela umnqamlezo elideli lihlazo mathola mnyama nyonga ndekudlelana vumani sizibetha intonga zikhawuke liyatshona ilanga yinina mzothandekayo lusapho lukakhushi nawuthina ukutshonelwa lilanga nikumathafa kalusifa ekhohlakele kangaka nje usathane yini izihlobo zam yini izihlobo zam yini izihlobo zam kuthetha uba anisabona uba ngoku ibhotle yotywala incede yesihlobo zam yini bantu abatsha anisawubona umcimbi ngokuba nomcimbi wasejukebox uwesheshe